Ang istorya sa Balanakon, ginasot kataghoy si Balanakon nga mga asawa kay matanayon nga asawa ni Labaw Denggen. Karon na nakayon si Balanakon nga tuyo nabihagan si Labaw Denggen. Pero nakaagi sa gibungan kabanggaan kag binanggaan ni Sarandihan nga bugto ni Labaw Denggen kag awayon si Balanakon. Siyang urihi ay powerful si Balanakon tama ka hangaway. Hindi makabihag kay Balanakon si Sarandihan. Nangayo itbulig kay Labaw Denggen nga adtunan ni Labaw Denggen kag buligan kaaway kay Balanakon hay hindi makasarang si Sarandihan kana nga gamay lang mabihag hay nabutan kagutom si Balanakon. Kaya mo nga pag-abot ni Labaw Denggen gisalilya na ang pag-away kay Balanakon. Karon nabihag nanda si Balanakon hay ginpagwaan na kay Matanayon nga asaw amo man ang tuyo ni Balanakon daan nga pangasawon si Matanayon pinakita nanda kay Balanakon hindi dagmaan mag-away si Balanakon nabihag nanda si Balanakon. Karon hay na tinundaan kataghoy si humadapnon nga si Balanakon nabihag nanda. Amo to inadtunan ni humadapnon kag explikaran sanda nga nanda ni humadapnon. Nabihag din ninyo si Balanakon, hindi lang yung pagpugote. Hindi ako maliyag na pugutan ninyo. Pero hay pugutan ginanda, nakaagi nga nag-inaway ni Madad Sanda, ugaring nakibot na si Launsina si Babaw, gintupuan sa na Launsina, kag ariglohon. Nga manabanhawon ko sa Balanakon, uli kamo mo na kanila Labaw Denggen. Hindi lang yung pagpugote. Wara bayawing solaware imiripid kinabihag den dinagan si buyong si Balanakon winasag naidang las winaswese nay kalasag wasag pati waswas pati sinagasing gitan siya akan dato galisang yawa ni buyong sarandihan napukan day banto ganap na day bantola yan sa gibungan kabudlay.
Pay pamlang kung matod din ng galungdong binagruan ay lawas buyong balanakon